Escuché un ruido extraño, un llanto débil que venía del interior de un contenedor. Al abrirlo lo encontré, una pequeña bolsa anudada y dentro, un diminuto cachorro negro temblando y asustado. No podía dejarlo ahí. Lo llevé a casa, lo arropé y, poco a poco, empezamos juntos un camino lleno de amor. Al principio estaba débil, apenas tenía fuerzas para comer, pero cada día mejoraba un poquito más. Lo bañé, lo alimenté y le di todo lo que necesitaba. Pronto empezó a confiar en mí, a jugar y a corretear por la casa. Le puse ropa adorable, aunque no le encantaba. Los días se convirtieron en semanas y las semanas en meses. Ese pequeño cachorro indefenso que encontré en una bolsa. Hoy es un perro fuerte, feliz y precioso. Dicen que yo lo salvé, pero en realidad él también salvó una parte de mí.